Sa peligro tulad ang apat ka mga barangay nga nasakupan kang banwa kang Sibalom. Gintsekyar kang Co-op Patrol imaw sa Provincial Disaster Coordinating Council sa pagpamuno ni Mr. Broderick Dain ang Sitio Tinubuan, Barangay Calog, banwa kang Sibalom. Matapos makita kang mga residente ang paglitik kag pag-usmod kang lupa sa andang kabukidan. Ginabarabanta 25 hektaryas ang apektado nga lugar nga napahamtang sa putok-putokan kang bukid, nga may posibilidad nga magdaludo ang lupa kag matabunan ang Barangay Calog, Barangay Millamena, Barangay Initan kag porsyon kang Barangay Pis-anan. Ang Municipal Disaster Coordinating Council ka Sibalom nagpamaan kanamun mga Martes nga may pagtiphag kang lupa rudya sa Barangay Calog. So, pagka Wednesday, nagpadara ako kang hazard assessment team halin sa Public Safety and Disaster Management Center, no, ana ka PDCC Antique, para nga mag-verify kang reported nga landslide rudya gani sa Barangay Calog. So, in coordination sa MDCC Sibalom, nag-proceed kami sa area kag nag-on-site inspection kami, no? Kag nakita namun nga may dyan gid man nga mga landslide areas sa Barangay Calog, kag may mga bahul ang probability nga kung mag-i-induce kang sige madamun nga pag-uran, pwede nga magluslos ang lupa o mahulog ang lupa kag ano, no, basi nga pwede na nga makatudro kang halit sa mga residente kang Barangay Calog nga rudya sa nadalum nga porsyon, no, kang bukid. Sa tulad, padayon ang pagbantay sa nasambitan nga lugar bangud sa kadelikado nga liwat dya magtiphag. Ginapatigayon run ang pag-alerto sa apat ka mga barangay pinaagi sa pagplastar kang warning device pareho kang lingganay kag gamit sa pagtuga kang gahud sa mga pumuluyo sa tion ka pag-us-os kang lupa. Para sa Co-op Patrol, Peter Saldivar.